¿Creéis que respira? Vale, escúchame, ¿él tiene alguna enfermedad de corazón, algo que sepáis? Vale, ¿os parece que ha hecho gestos de respirar, ¿Os parece que ha hecho intentos de respirar? Pero no crees seguro que esté respirando de continuo. Pues escúchame, tienes que acercarte porque lo que me cuentas puede ser una parada cardíaca y estar viendo tú el gasping, esos intentos de respirar que no son eficaces. Si creéis que no respira con normalidad, alguien tiene que empezar el masaje al corazón. ¿Creéis que tiene pulso? ¿Estás segura? Es que es importante que lo sepas distinguir. Necesito que me digas si respira continuamente. Necesito que veáis que respira por lo menos 10 veces por minuto. Que veas que esa barriga se mueve varias veces por minuto. ¿No te parece? Vale, empezar a hacer el masaje, empezar a hacer RCP. Ante la duda, empezar, ¿vale? La UBI móvil ya salió para allá, ¿sabéis hacerlo? Venga, pues poneros ahí. Sí, no, compresiones, sin ventilar. Solo compresiones. Cuando tú te cansas, que se ponga otra persona. Oye, llama por favor, 8, de que es una parada. Que ya están avisados desde hace un rato, pero no llame yo al médico, no pude. ¿Cuántos años Son tiene? 75. ¿Y es cardiópata? Cardiópata. Y que lo ven en el suelo desmayado, creen que no respira, creen un auxiliar que no respira. Me colgaron. Hola, Alfa 8, buenas. Mira, soy Rocío, está Marta dando indicaciones de receta telefónica. Es un señor de 75 años. Recuperarme la llamada, porfa, que perdí la llamada. En la Felguera. Sí, están dando Marta indicaciones. Estaban ahora que si respiraba, pero les parece que es gasping. Va a empezar ella ahora a dar RCP. Vale, venga. Hola, solo es para estar con vosotros hasta que llegue la ambulancia. Sí, Vale, ¿estáis en ello? ¿Estáis haciendo el masaje? Venga, gracias, hasta luego. Perfecto. Tú estate pendiente cuando alguien se canse que se ponga otra persona, que no pare. No tenéis ni idea de cuánto tiempo lleva así, ¿eh? No te preocupes. Ya lo sé, cariño, sí lo sé, pero salieron en el primer momento que entró la llamada al 112, la ambulancia ya salió para allá. Vale, la UBI móvil no puede tardar mucho. ¿Sabéis cuánto tiempo llevaba así? ¿Sabéis cuánto tiempo podía llevar así? Ni idea, ¿eh? ¿Y la vecina ya lo encontró desmayado o se le desmayó delante? Eso no lo sabéis. Por calcular un poquitín el tiempo de parada. Que no te preocupes, que no soy yo la que va, de verdad, que los que van ya están en la ambulancia. Bueno, pues nada. Tú simplemente estate pendiente de que sigan haciendo ese masaje, de que no se pare en ningún momento, ¿vale? Que cuando alguien se canse, que empiece otra persona. Entre 100 y 120 por minuto, hay que seguir sin parar. Pues si creéis que sí respira, entonces paráis el masaje y lo ponéis de lado. ¿Vale? Si creéis que sí respira, escúchame, si creéis que sí respira, dejáis el masaje y lo ponéis de lado. Pero si te parece que no respira, seguís con el masaje. ¿Vale? Y ante la duda, seguid con el masaje, que en 2 minutos tenéis ahí en la ambulancia. Venga, hasta luego.